mpaka akase Starling chi break chi bigi aruse tia magoro agakulika ni bona hantu korokia abantu ngakiyabwa tu maarufu nera uchire kiguma akeye bigi ya unchoka ya mukora embwa bara kalina pigipigi kanyoro mungwano yekira ko iku gusino musikio kubuga ko rensemo agwonjo ko rigereria ensemo andako chagotenga nande kwanyora bwakirwe simi atete gotoende ne pigipigi sako ndi pigipigi no koboko komo kagwana ne simi kare para astechi gari chichire nande abegite speed erigoro omuntu kwanyora ngase kono no bagonchura rio kwanyora abegite umusiki tata itikomanya no akonyegera kabisa tari komanya no nyo muntu abugoriti gose no murere gose no muntu kwegosa gose no muntu omogotu gose na abana bake ande mbaroro wakera bakurusia abana chiskuru okonyora na aimogeti abana bane pigipigi goro paka batano abando beka bosio gari kakwendie pigipigi actually ntu atini mungwana yo mubuti abana batano be school tumubuli obugima angwa chiete school wai akanga kuireneli numanye tubu yabwa abana abai kero kubuguli abana bo muntu batane pigipigi omuche ni ukuneno elige notelinse wakulya magima ya abana bali so Chimbwe chigo kolekana para sokoro mwarale Chimbwe chiga konjora ngomuntu akane tukunchule pigipigi arame paka yani arama mpaka epigipigi yonchokira arase kona elige abantu bumulitebenga ulinere uchireke bachane rumaite ko ndiye pigipigi na kiresa amangana ni nyaroche gachipara nga nkoli kibale ebintu bakuruka chibese style nende bakuchiruka gose do lakini basanira sembwa embwa Chimbwe chimbe chibara yes yani chimbe ali sobe oroche kabisa oroche ngusira nagendeti oyu mwa yani juice nabo oroche bunagendeti ali gotene pigipigi goro okugendi naye gwachakire gotene pigipigi goro okugendi nobe tokoba naye nkubwatulinya gusira tabatali please tikachimbu chitoke chingiya nsachinone tali chimbu kwanza dobo nterebo buya ekero kogendi nando kunya kugamba sana ne customer kujimaega anene monekere babuguriti abasubati hoko igunga fi bono sokoro mete watu gutirekirenga timeti omo obontere banki no choko na kugamba obontere banki tukiyaseke gusi rider no bwate mechando mwako mututu kanure bona katuko na Chimbwe chiga na bikunyarikana Matilda kwanyoranga aso musafaro abantu bakogenda kuinya gusira balete amubiroye lakini abagendi baliga mbamenyetinga andake unyagusiru yiga kena osukura teba andake ni gali ya mutu mete usumu basukana nyorete kwa kunyora nero bamura bali no bali bakumyoki batachitima epigipigi umuntu akogenda gatalete gatenene igoro akanti koroke bantunga nero manyete bono mweli enetago ikino nyagusiru libale ko iranka nero kora gusiru mabwaye Chimbwe chika kitokora chiera kurose nando nsarigone turaratiga assisting ati toja sigali yes abantu mbaro bakurukwa manamba bakobera gali para bono akogotebinga ngayogochi kwa matebi ya yantete ko ikaga itumbe okay itumbe nirenga ogotebi ngokobogo linde na bibiti kumbe itumbe ne 100 chirende nara geseri okay itumbe ne 100 okay bono matebi bibiti omo apiria rogenda liyo kokoraki ogendo oikaranza igalime erama etembi biti mbaleta ndo gwaka no ko baby okay waka na bibiti umanya kuruo contact ya matebi aye tata oikiraiga toikirega iga sakuru kupuraka osi ogoika ikiagera itumbe to kolinira bibiti itumbe ne 100 nganga kimwante binsari oliogo tebigendo motebi akore kigendo mote yakomente bibiti umuntu uri kigunane sabo sokoro inishoti kintu kwari gukwana nkiringa umuntu ukobeke gari asama namba gosechi conductor tagiero moko genda nere ne gari bono kwanyorero ngo egari eri yabwata abanyana banga bali bandi ne biasara balingi omanyete twalinde chimatatu okolera abantu amabera sana kurunso mungino li agambe takatabinga ogwakana gogoikasigeta sojisuneka ogwakana siringe 100 Charles Imari erina chiabogulete street omungino ikosa bujimibe tabuati bamu ikibamu tiganza enembwa Chigali chinkonyorore chibwate amanamba mangi sana kero kurigere chigali buno chikuru mo chobusongo gochipara ya keroka chi ali chikwenda gochisotik chigali chirekero kurigereria omuchando noraroro ekiagera ekero bakubugoria nkonyorore ngabantu basuguna inange batano egali isiku kwamya gosinyunge gali yiga eraika nonye na ase yendo kiga na kibintu bikoba chigali chigango yorore nganande andake ndiro koline gali kwanyoranga montereba aibwatugete akogendi egali nechi ichimbiro chire igoro mono no temo go complain kwanyoranga abantu go complain egali ondete yogotegerera kwanza uraba se korutusiko nande mpaka abantu bakurutusiko asinge nchonga ndake ige murungani usosa buchi besa kwanyoranga
okorine gari gwatebugo gwakana emia yamo kwamanya korina kwanyora muri abantu ematatu ere 14 seater kwanyora muri abantu 23 nande ajengi kwa yeri sokoro wasete gari iga kwanyore kirugo kya wari kona goikaransa kwatu kwamanya kwanyore gari iga chire yikira abantu gusene mirongevere kwama kumubolinga chibesa chiri bado ubwenete gwakana chionse kyagere kirugo ikaransa tenusu ande kwanyora nga bado umenyete asinalenga neti tukuligilie nsemiga nabo tukuligilie omogendia abilia noemba libabeka abantu abonse mutama mocho sana usari gotara na sabilia ekirukuligilia abilia noena ya abilia wayokoline gari nubwate haki nche by the way egali kero yambe ngira abantu baichule nona halengi engo ikandi nenga because nimbwate right nimbwate usubuli bwana nga kiti nkulina gali etane tekerenga ndirolie kero waikire bamanya kogocho embu yabancho linde ndo bwima bwane number 2 sokoro nakonyoranga chief family nchibwata magana mangesara abantu barakonyora gusuna musacha bayitantine mukaye nyumba gusuna umuntu gusuna musacha girlfriend yae ya muramire bono umuntu abwa tubururu kabisa no mogendi no ali galime atali gukwana na abiria egali yakomyoka ikisiro pambu tali gucigwa akuwa kanyigali kabisa abantu bambulirende nkijya kobera tali kuiranilia abegete ebintu byae bono umuntu uno yoiga abiria akiriogi mukikuru galime yae mwensi nade akana no eni chibe onsali ko sikuisia kero kurangiri gocha segali yes uko igunga pastor ekero kwesa wana ngayo mate kurangiri pastor okay umwalimu principal ninjugo jata segali okay kwa magunga ki ma director ninjugo jata segali okay waso andio there no any problem lakini tatengo tebyo onsali ko ne tato mintu iga ekero kwali ndi gali waso ire gali ime karaburi conductor digie conductor ajete ama namba so bwenge nge conductor iche muigwana ligori omanya go soiga limi arafu egento kero nsali gone tata egali ndirokoli ne pigipigi gwatanga konki koseiga ige stage ya suneka bone gento gokora neke orore gali ichire igere ndine minyoke bwango kwagenda kwanyore gali ichire pi wasaime kwaganye gali muke montogo soa oyo muika Montokoso oyo muika kumba manamba nya igachotie gali live and direct papa ine Chimbwa tokuligelia separa bono mabio motegerelie kire kigenchonga ine aye kwarali Chimbwa chiga ando sesole mugusumi into 0702666669 nabukuto kwanira 0716111177 eligere tosangame birengali byagonga ine andakaye kwabiro yo mobwa bilia bali bara sebara gusigwa chirande bare sabali kwale guchia emerimo kogenda kwarora embwiga separa no ebiga tu kwali lidetchali bako ndememo egali yurinete embwa neruchiro embe ngakyo mogendi obwa matebwa mogendi amona inu abiria omu conductor segali na abiria ngakyo mogendi obwa matebole ne conductor konya kotogonyera abiria paka no ekera gusabebe sa kuba togonyera nando sariko tato mwana wana tari asobe gukonacha ndoche ekera gwasoira segali me okonyora enterebe bwate namba ogwaka nebesa gwaka ndebesa gwakuli arafu kwamanya konyora conductor kogote njira so aga okay togendrete kogenda kumbe entere banera tete konyora kurwo unatumire echine chigati negati Chimbwa chiri Chimbe to kumulikira Chibara chito abono mambio motegeli Getembe FM 102.7 Getembe Television your fuse ni chinge nchene na birangali byago byenge nchoki mabono mambia asoko sanga asenga mbiga bono mambia ine ngakitokora tukule Chimbwe chiga Chimbwe chikuirira andake beskono yacha sebara chibigipigi ase boda boda amangana liyobo tali bwa maguru yani abalibale bedrustrial so abilia nabo yigono bakuna chigali ime eye maseye mumo nchumu ligere dino motegeli bono mambia ine aye kwanyekora Chimbwe chiga kerugwa chirolire nkitogo kora uno mugusi gutanga embwa eliembe yabeire yarachukira Chibara chito elikoleta obusira asamangana yobo sombi yes manyana apiria aye baba gutara bana mukwaro kali abiria mbali bagara sigalime aba gutara bana otiga apiria aba gutare para bagutare para agoteba kwani piga tendoji egali tendoji era gutara para gati ogwakwa omanya gutsoa go kombrine kera kure onsali gotiga batu akere simi asena kure ndenge kombrine yali sare nakaro sare tato mwana one batu akere ase namba bali bara ase TV 0716 111177 aye ora separa andaki para no irange na mwago ngutarule para ko ndemere mukonde safari kwarole Chimbwa embo kilie gokoge Chimbwa gwatabanga aronye no kubua kangonye no kubua
kange nabikano igali iga nyire nyebe ke police yakori Chimbwa ichingo kolekana chire by the way nkarora igali emo kurugali bara ya Kisii Kirgoris nkarora igali emo omogendi agakora magana mabisana abiri bako motebinga gendi ngora aiga umuruire na ali galime kabate nche na motebi aso igali you see embo uneyo ekero kuire ni abiri na nche na motebi aso igali igali abiri shiringi chia yakuru na chuka neti chichiko gwakana igonoma etembere mo yawo igonoma etinki yako ulipara because uma etiliria abire ni customer nero ikwale kuigwira gako nere kuligete bono enchire yuko mnyoki gali na biranya aleka no muntu yabwato mu cyando gusino bwe nkoro guso muntaka bwato mu cyando gusimu cyando kyabwato mu biroye otebire ngagendi gali ngora eligere tuika stochi ni ndwalete tukuigwira mungwana narali okuruku alipati Robert Gwicheba Obino kurwa sense mo chia Nuru hoteli igantebe tiga agantebinga onkorogo nkabuguligwa ne pigapigi kabisa serious arafu ama sinale kubugulia ngiro hoteli yane bono agaikaransa gati omonterebo yani omogendi rider omogendi tingatingi akamotebiga akamoteba mintosi bamasi ngende naro agateba masi atika kiribunale igombu yale ikaransa bono muna bakonya kogenda amasi obomo inse chiperi yani amasi yayiga epandro onsaliko chipandro cha chonsi gakoraki chigasalika just because obobo gendi obobe otalikoligere linga sokoronki ko kwandara lakini mete chinsa chinde kero tora se topic kero tora se topic mega ikine kintu gekoroma gekorura ekiagira abantu abange bonega abantu mbale batigere chingoma mangana na mange abiriga okoreka na se Chibara okonyoranga nonye nae actually nonye ninchenko gechu kero gotegete goso matatu me bakora arengereri ido beredi kuomana na abantu bali kose torini matatu ikiagira abange babo bunekero kurigeri omochibo songo ba obokore ribwa matatu andake regulations inchiyo na ekero kurigire ya machiko abange mbali ko bwati ya machiko maide no nyaba Nairobi enere kurigire rukwanyora no kororoka na se matatu sector na anomone kero kurigire chi company nchiro konyora chito tena nyebi tubikora kureka kemo bibere gebe usikurigire ya obugundo mboro ara se sector yobosombi tali mtatu yoka tinse mochonzi ko ringa yanti umuntu obereka gwetera makongo okero kolina gosine gali gosine pigi oso umuntu bwate gali para kwanyoranga nonya abantu bali okoli ikembere mo umuntu buno montereba goseba conductor bakwanyoranga mbarororo bagucana bale bakolemere mubiya nande kunyoranga no henchira abantu bakwega gachigali igali yegekire iri para ebige yani ire ine pari ngima bono kwanyara no igali ndi ale goita yanyekunire mubushiko no tokire igura abantu batari kubwata machikani abantu mbale benene te para okubuga Chibara ne chabo abantu mbale barabene ande ibine kwanyakanya ro muntu lingi bushibwe ino te ndi igali para igoro wangire tali gusuka esimi agende tukukwana no muamatoye kurupara ba ukwana ni nande karati kada onsari ko no kwana tebe getekyo na igitase gitinga soyo igali nkoera na ringa se na riguchia onsari ko nkamakuru nkaumira omontereba igali ichire kabisa conductor kendrete toende abegete simiga hello baby where are you where are you okay pono kaki onsari ko abatu estu karastega igepigipigi egali iguru yani tuganyete akwana no lia ukwana nere ara nando umuntu akwana nere ko igure ngoyu hello honey where are you honey bono echine Chimbwa tukukana ngaki no ena ekeruli para abantu bali mawubugulete umwana nalega igabali na ngina Charles Mike umugaka nale bali ninyaruka yahe bakoze kuzini sabali bono guachakire gukwana mangana nsoni ngotoboka nyuli ngo moteblinga kibwa nchitumwa njogo bono ande nkonyore abana buna bakale ko igoro ko cheskuru abana bali ngotumeka bale matatu ngotumeka ngoli na bale chipigipigi kwanyara umwana oli ekero basoire baba umwana abegete uniform lakini asuguna inegesieli kwanyara abana bali babegete uniform baikaransira nete okonyore line ya mo bara abana ange sita bale ensemeye buna bone liba abana baruete chisukuru rende gocha gasenge chime chandeliyo mubasokana abana niko bali kuitiba nikwigalime okobwa ne chisukuma okobwa ne chiabukato abana bangiri mune ibiriti lakini Chimbwa chinde chiganchire nkwani abiria babuguli getambokero
omuntu yulega ali megosuno monyaroko gusuno musubati okugamba mangana ye amangana tabugati maskani ya sigari moko mosoki mumubwatira nene abantali moko mwaka ne mumubekishiko unsariko lende ngakinda amasoki kerti ndakule gari ningolete gari unsariko nimate petrol station na ina bibilia liriyo na bali aresida yo na nabwata mangana biba amusokire bakamurutira ruki imongo soki umuntu momotebinga mangana ukwa namabi okay chora tema otemere ababusonga ego igungankigeko kwanya gwikigari monsariko mbara turi tayari kwanya gwikigari monsariko umanye konyora bono muntu bwatire simi akobatekira mwezi pikirio musiki okay umanya kubwate simi obekaiga aye eche kwende echenerete nyoka arafu korwabo mbare tejisimiti okay arafu ngaki mbare temechangiri natagete koreta gojabu umate unsariko abu ayole maigo uri na mukao nkwanya kora simiti nkwanya korokende igo chimbwa ebintu bine biri byokolekana sipa kigali mebitabu atia maskani kabisa botambo bwo buko mubwato ko bebe bya ebintu binde biko murume kiagera ebiko ba personal lakini bono bono bune kimo chando kikebwa mukana tegere ya inchine customer yari njena bonga ndikubwate sionkoro kombi yali orochi in fact ayekene unolima umuntu yokobenya ko batogiri butini nkubwaye abantu bande mbali mabachande getebirengele byawo bichande umuntu ayimogetiyo ngwere yuko rusya mangane galime yuko rusya mangane galime ko tanga ki kibase kiri milioni kiri naro ja soire bono ningogote aki noni igo natari igo unsariko umurwire ale galime ule bobepi obwata ko se pressa ndere iguru ere upstairs esbano kindo agotobanga esbano kindo kurwa chisomo chedera chagali otobanga nekena mwa kwanire bangu wangwana munasema ukweli embwa tabia mbaya zikome abantu nabuna chinkondi bako basigalime uyendeka ndo chigamburu good morning usarigo Matilda na onkoro tuko pamoja murobali etwani tunaendelea kufuatilia Vincent Masoni na kora kurichizo bachini akotinga evangelist Eva Mwasi Nyabuto bono tuko Everin go evangelist Nyabuto unebalini Eva Mwasi Nyabuto akotabanga unsarigo Matilda na onkorogo soma inambe ya ino upia na batu bategerete abantu bange barabwate namba 0716 1177 ine ye TV na ande iroleka 0716 1177 0702 669 yani 0702 isano na mara gatano obekikia ndamo ino yine china bachi studio chinyi kigma tu abaire emambia bono eke urabe gutumia agochagaiga ase studio abandendo chigali bagenda kulika galia agontubinga uchuto undali kuruchiso machi tumbe gali watching live and listening asante sana amuchuto ndali listening and watching asante sana ekando chigali babu kibiriti misiani kuruchiso machi magenche nigatotegerete boda boda nero ya leti michando amangana yugo tara no bweroli mangana yubweroli butugwe mangana yu akarumontago tara gatenine ebintu bime bakali ko tayabona mambia santu sana kana gusanga ni tubono mambia tara manyora ngo babiri batatu bono mambia good morning etwani Getembe TV etwani no bwa kire buyara tambiyole bwa kire buyaga kwa ikire magwa so kwa nyorero morembe nyasani morembe nyasani magwawa iko namna gani loud and clear namna gani dadi iko poa kabisa embiyere die kubwata Direro ne bwate te buyatinda igumo chando. Sante sana amurembe nyasani karibu singambo ya itobo na mambia. Wana ndongere mwa kwanira abiguro yawa namba. Yes. Ama namba limo na rini reha idore. Oh yes. Nkogenda kitale. Gamanya kanyora tata namba kaigire mengo suku mugojie gari menge gari echoire. Yes. Ege ndongero koroga kwa na bwete ne pia tacho mutari go. Ama namba na roga nyora kire gari ona basa wako ikamoja kwa moja bai kambia mona soko tagara liobia akuruko mlemenya sana kuruchiso mochema wa account ya Nyamira shukran sana brother thank you aye ekanangalikia onkirike kasenga tu kwa ndabona mambia embwa ye Chibara Chimbe bara amangana lya kolekana Getembe good morning hello Getembe bwakire buya bwakira bana baminto mbia mono sana emwa ikire jinsa mone cheka kamokeira ime ya Nyamira account ya semwa bwatre asante Wano jana mwenye pala ndiwane kabisa. All right.
Wancho ali ngwe na radio amwa bwatire tikanga ndai igoro yo muchadara mwa retire igoro y'Chibara. Yes. Ndage tuko kwanera igoro ya na mwate ba igoro y'Chindara bachito gento ngeringa ngeta bana ba minto kunne karondi ne tegari manya konyore nteraba itori ne tegari egenda tukugamba sesi. Yes. Igongo tu ngororege tegige kongo bwa bakabikia gero koranga ndoje bana morochie. Yes. Tibi gotakangenjo kamne ina ndege ntukende kego takiangetia. Iyo ntokego ntakiangetia na se mensa moyitingira na sensa moyitibigu na mwate banko nyorore mono abana pote karo babwato musabara. Yes. Osanki umuntu yani yakurundie pigipigi gate neine yani ntukerige kongo bo inaro sana. Nkore ginkoteba iga. Yes. Kugania ebintu bune bibisire twarego rijiko lyarego kongagia para egare bintu bigo kambinyara go abana ba minto nchali ngwe na radio kuruga kwanga bokera ime Nyamira pound embuya mono sana joro ngwe na radio kuchisa Nyamira karibu sana kiringaki ime omurobuli tuani ya Getembe ne merobuli ndege Getembe FM and Getembe Television. Good morning, hello etwani ayetwani bwakire buya bwakire na kigagwo ya bwakire. yes. Litanga ni mwa bwatire kiarambe getaka matundura maembe kinsemo ne kigale aye matundura maembe matundura maembe na kia bantu baigale bo basi Maembe. buya baron saligo karibu sana bwana lyakaraga jabu Na itabire tata ba kwa preacher etali ane nkoro kwa nkorogo. akubaraga Ili. bana. yes karibu sana ngambo ya ubo namambia in fact mwagambire buya mwakwanira abuki point kingiya yes igoro ende y'Chibara cyaito buna bagandi baito bale. In fact nganyorore saa zingine warini otarali na gari waburiri kibasa kikoganda ganire ngatari gokyasegete go senkero kanale we kago sembo sombo wanyora ngegari eria kwagambire bagata bimbe sagete bagosoime baikanjira bagocenjera ande gari ende bachaka ko bacenje ono gocenji koria yes bagonchokera ngamenta kibesa egara to bacenji ukegari nande mo ayengwa kanete kibesa kibataga mbere na bari gari bako bacenji goki ande boncho bachaka ko bamenta kibesa ngamenta mucenji gwase mwari goki eyu nembuwe mbele kitoko mulekera yes ego koline gari twara iguana na litanga ni twa makoline ikia konga ikimbuya mono maraliba mintu. Asante sana maembe matundura bono mambia kuruchisa mo chigale bo basi kigima omanyete matundura maembe nganga na sobo Ruth kemto murali itobwa mangana mayia Okay. ni kurusoba taliale bakwaniri orori bakwaniri tagitari Julius kai mapema tagitari Julius umusani one bwenkoro abangi sana bakanti usangana ituga igani ndo chabangi sana bakanti usangana ituga so murobule kule ndigure chingaki chisa isatu na mangana mayesu njoro bakangaru asobo kiranu nere Ruth kemto asesebuli Getembe faima na bagen samali ndene nsamali ya request abo no mugaka kebache bunkorogo bono mambia tukura kule ga Matilda si Chibara abantu babe maiso onde bwese obutumeke para gose tu ensi to bwaterane kusangana bwo kwane kibuna magima akiro montombi yale ngoro Matilda obaiko kururero na iti richi koliko tebaiga omontere bonde bwe ogwe tibuna ngo karati konsali ko ntige na iti richi koliko tebaiga kero montere esimi ya yeru matime kero omo gende bwe tingatigi esimi ya yeru matime kiaga nabo esukuru nengi aso tegeraje na bagwa kirwe esimi atebe gosema mu aborali ayoro cho monto itali koncho kanigari ganse nsachindo nyora abantu basiri oboroso no tugukorera gagwa sensema igaya gata ya kanebo no mambia so sema gatano no request awa igekege Ruth agucha samangana mayatu baisuka gendera ko bana intu kuru kwa de sano mwana buliro bajofu no sarigo nene tuani ya Getembe. Good morning, bye bye for now. Yaro chiki alekia Ne
aye n'omunchire na notagete kwegendereria nabo igo gukinya ebiasara biaho elio onyore efaida